Il est bon d'entendre ce soir ce grand encouragement de Jésus. Confiance, je suis là, n'ayez pas peur. Parce que ici, à Sainte-Croix, beaucoup de personnes viennent voir Père Laval pour partager avec lui leur misère. Boukou dimoun vini pou demann enn lagerizon, pou demann kouraz, kontigne lite kan lavi li difisil. Zot demann Per Laval fer zot gagn enn travay, gagn enn lakaz. Zot demann Per Laval fer zot gagn lape dan lafami. Zot vinn isi, zot depoz zot soufrans devan Per Laval. Aujourd'hui, mes frères, nou pe depoz soufrans nou pei devan Per Laval. Wi, lepep Moris pe soufer. Lepep Moris dan difikilte. Mo pran de lexanp. Sa mank de lozman sosial la pe afekte bann fami dan zot laser pandan lontan. Bann fami, kouma dir, oblize al res anba latant. E parmi bann fami ki al, kouma nou dir, vinn squatters, me zot pena, savedir zot pena lakaz. Pa tou ki froder. Dan bann ki nou inn trouve Pointe aux Sables, Riambel, Malherbe, et cetera, 50 ladan finn deza anrezistre, finn deza gagn zot kont PEL. Zot finn atann 10 an, 15 an, 20 an. E pa zot tousel ki pe atann. Boukou dimoun pe atann. Enn sistem ki prodwir sa bizin sanze. Mo bien sagrin, me bizin sanze pou respe lapopilasion morisienn. Parski sa mank la, sa mank la, se enn blesir. Aster, komers ladrog pe repran avek enn violans depi kelke tan. Aster bann marsan, kouma dir, zot napli per personn. Zot instal enn markiz, enn latab, zot vann la, zot baz la, tou dimoun kone, tou dimoun kone, me lapolis res inpwisan. Se grav sa. Kan bann la konn demaniz lapolis sa kantite la, pou nou fami kontigne detrir, pa zis soufer, detrir. Lazenes pe detrir. E kan ou ekout bann mama, bann papa, sa bann dimoun la, ou leker segne, mo boulverse, mo, kan mo ekout zot. Parski zot pena okenn, kouma dir, zot pa trouv okenn lalimier devan zot. Alor, lepep de Moris pe soufer. Kan nou get aster, COVID-19 inn vinn lor nou. Avek so konfinnman, so restriksion, sa finn boulvers labitid boukou dimoun. E dimoun finn, kouma dir, inpe destabilize avek sa. Kouma nou kone, boukou inn perdi zot job, zot saler finn diminie, mem si zot gagn saler, zot pa ena nanye pou fer dan travay. Ena enn boulversman dan le ritm de lekol. E, kouma nou kone, tou dimoun get televizion, nou kone ki dan lezot pei, mem pei pros avek nou, sa epidemi la pe rekoumanse, e nou gagn per, nou osi, eski li pou rekoumanse? E dan tou sa, nofraz Vakaso inn vini, e sa mare nwar la finn fane dan nou lagon. Nou bizin pans nou bann frer, ser, peser sur lakot sides. Se pa zis enn travay ki zot napli ena. Pa zis enn kas ki zot napli ena. Se deza boukou sa. Me se zot lavi sa, zot lavi lor lamer, zot kiltir sa, zot dignite sa. E aster, zot, kouma dir, debout la, inpwisan. Se enn tristes inkrwayab. E lagon morisien, lagon nou pei. Biensir, bann peser travay lor la, me se, kouma dir, lafierte tou bann Morisien, sa, kouma dir, nou kiltir, se nou patrimwann. E kan sa abime, sa kantite la, kouma dir, nou santi nou bien, bien down. E avek sa, ena boukou insertitid, boukou bann zone d'ombre otour de se nofraz. Eski nou ti kapav anpes sa bato la apros sa kantite la? Eski ena trafik ladrog ladan? Ena rimer, nou pa kone. Eski bann servis de Leta finn fonksionn kouma bezwin? Eski li normal ki sa kantite laparey la, bann radar, bann elikopter, tousala pa pe fonksione? Mo dir, dimoun pe poz boukou kestion. E anplis de sa, nou finn gagn latrazedi de bann dofin e la pli gran trazedi ankor de sa remorker Sir Gaëtan ki finn fer enn nofraz a Poudre d'Or, avek trwa dimoun inn perdi lavi e enn dimoun pankor trouve. Alor, kan nou get tousala, lepep de Moris pe soufer. E dan sa lamars ki nou finn fer le 29 out, se set soufrans la ki finn exprime. Deryer bann kritik, deryer lakoler, deryer ladesepsion, ena enn soufrans ki nou bizin ekoute, ki nou bizin pran kont. Parski se enn pep ki kontan so pei pasioneman e ki kriy so soufrans parski li trouve ki so pei malad, so pei menase par bann maladi. Pa zis malad Covid-19, me lamaladi de ladrog, de lakoripsion, lamaladi du kominalism, de ladiskriminasion. Nou santi ki nou pei menase par sa kalite malad la. Alor, nou vinn depoz nou soufrans devan Per Laval. Nou vinn depoz nou soufrans devan li. E kan nou depoze, Per Laval, dapre so labitid, li dir nou koumsa, get Zezi, ekout so parol. E ki parol Zezi pe dir nou azordi? Nou fek tann li dan sa dialog ki li finn ena avek Moiz. Bondie dir nou koumsa, "J'ai vu la misère de mon peuple. Je connais ses souffrances. J'ai entendu son cri et je suis descendu." Enn gran parol sa. Bondie, si li finn ekout, si li finn tann lasoufrans de Ebre an Ezip, li pe tann lasoufrans de Morisien azordi. E si li finn tann lasoufrans de Morisien azordi, savedir ki li finn ekoute. E pa zis finn ekoute, li finn desann pou vinn pros, pou, kouma dir, vinn montre so proksimite avek nou, donn so lavi pou nou, rekonfort nou. E se sa parol ki Bondie finn dir depi Moiz. Se sa ki finn inspir Per Laval pou li osi, li ekout nou soufrans azordi. E zot kone Per Laval, li finn ekout nou soufrans depi li ti pe fer so letid an Frans. Depi Lafrans, li pa ti konn Moris ditou. Zame li pa ti vinn isi ankor. Me, letan li ti pe fer so letid dan seminer, ti ena enn group trwa, kat dimoun. Ti ena enn sort Haiti, enn sort La Réunion, lot sort Lafrans avek li. Zot ti pe pans ki bann esklav ti pe gagn zot liberasion dan plizier koloni. E zot ti pe pans le sor dez esklav ki ti abandone. E zot ti fer enn proze, zot ti pran enn rezolision ki kan zot fini zot letid, zot pou al okip sa bann esklav la dan difer pei kom Haiti, La Réunion, Moris. E se koumsa ke Per Laval, li finn desann. Savedir, li finn kit so konfor an Frans, li finn kit so bon profesion, li ti enn dokter ki ti gagn enn bon repitasion, li ti ris, li finn kit tousala, li finn vinn Moris. E kan li ariv Moris, Per Laval, ki li trouve? Li trouv enn kriz, parey kouma noumem nou pe travers kriz saniter, kriz ekonomik, kriz sosial, li trouv enn gran kriz sosial dan nou pei. Parski bann esklav ki ti fek gagn zot liberasion, personn pa ti pe okip zot. Kouma dir, zot ti bizin debrouy zot kari zotmem. Pena okenn lakaz ki finn monte pou zot, pena okenn travay ki finn prevwar pou zot, pena okenn formasion ki finn prevwar pou zot, zot ti bizin debrouy zot kari. E Per Laval, ki li finn fer? Li pa finn vini kouma enn Rambo pou dir, "Mwa, mo pou sorti zot la, tir zot ladan." Li finn vini inbleman, me avek enn gran leker. Li finn ekout zot. Kouma nou kone, bann esklav ti trouv difisil pou travers sa gran lakour la ki lakatedral la, al dan sa gran lakaz la, laba. Zot ti onte. Alor li finn met so ti kabann koste avek miray, lantouraz. Li finn pers enn laport dan lantouraz pou zot kapav vini. Li ekout zot longman. Li donn zot so soutien. Li ansegn zot. Li donn zot enn plas dan legliz, dan legliz katedral. Malgre ki bann gran dimoun sa lepok la ti rouspete kont Per Laval, ti ankoler, me li finn insiste pou zot gagn zot plas dan legliz. E sirtou, li finn fer zot konfians. Sirtou, li finn fer zot konfians. Li finn dir zot, "Mo ansegn zot, aster al dan zot kartie, anons Labonn Nouvel zot osi, ansegn zot bann kamarad ki manier bizin viv kouma enn kretien." Li dir zot, "Al fer travay sosial, sosiete de sekour mitiel ki nou kone, sa finn koumans par Per Laval, sa." Li dir zot, si zot le enn landrwa pou zot kapav reyinir, fer zot lapriyer, konstrir bann sapel zotmem. E Per Laval finn fer zot konfians, e zot finn bien travay. E alor, sa montre nou ki Per Laval pa ti konsider bann dimoun mizer kouma enn problem. Pa dir zot enn problem. Dir zot mo frer, mo ser, sa. Li ekout zot kouma enn manm so fami. E kan li fer zot konfians, zot devlope, zot sorti le meyer demem. E lerla, bann pov sa lepok la finn aport enn renouvo dan sosiete morisienn. Finn, kouma dir, fer lasosiete morisienn vinn plis solider, plis atantif a lamizer de zan. E lerla, lepov napli enn problem, me zot vinn part of the solution. Azordi, me frer, dan sitiasion kot nou ete, nou pe travers bann kriz bien grav, pli grav ankor ki seki Per Laval finn trouve. Nou osi, parey kouma Per Laval, nou bizin ekout lamizer de not pep. Ekoute. Nou bizin konpran zot soufrans. E pou nou ekoute, nou bizin desann. Savedir vinn pros, pran kont, e ki nou santi ki nou ena enn kontak, enn konpasion. E nou bizin osi, nou bizin ekout lekri de pov, e nou bizin osi ekout lekri de later. Parski lekri de later, lekri de nou later, finn rezone dan Mahebourg, finn rezone dan se lagon la. Lekri de later blese di lagon sali. E lekri di pep finn rezone dan Port-Louis. Nou bizin ekout sa. Ekout sa. Pa pran kont bann ti traver ki finn ena ladan, bann ti mo anplis, bann zafer koumsa. Me ekout lasoufrans ki deryer sa. Nou bizin konpran. Alor, legliz bizin ekoute. Nou bizin ekoute, ekout bann dimoun ki pena lakaz, ekout bann fami, bann zanfan ki dan ladrog. Bizin ekout dimoun ki pe perdi zot plas, perdi zot biznes, pa kone kouma zot pou pey zot loan, pa kone ki manier zot pou finans ledikasion zot zanfan. Nou bizin ekout sa bann dimoun la. Ekout bann peser lakot sid-es. E mo krwar ki bann otorite, lezotorite de Leta osi bizin ekoute. Ekout lasosiete sivil kan li pe koze. Ekout bann ONG, ekout bann dimoun la. Parski ladan, dan lasosiete sivil, ena dimoun bonn volonte ki kontan zot pei. Zot pa rod fer politik, zot. Zot kontan zot pei. Zot le aport enn kontribision. E zot ena konpetans. Alor, sakenn dan so domenn, sak minis dan so domenn, mo bizin dir, bizin ekout lasosiete sivil, soutenir zot bann inisiativ, pran, kouma dir, soulaz nou sosiete, parski sakenn ena enn kontribision e bizin kapav aport so kontribision. Se vre ki gouvernman finn donn boukou fasilite, fasilite pou bann saler, fasilite de tout sort ankor, me bizin osi ki dan lasosiete, bann dimoun santi ki zot ekoute. Lepap Franswa dir nou koumsa, ke letan li koz lakriz ki nou pe traverse, li dir nou koumsa, nou pa kapav sort dan enn kriz de set anpler parey kouma avan. Swa nou pou sorti meyer, swa nou pou sorti pir. Nou bizin swazir. Nou bizin pran nou responsabilite. Alor, lakriz ki nou pe traverse, pou nou sorti de la meyer, nou bizin sorti ansam. Ansam. Pa sakenn so kote. Parski nou tou dan mem bato. E nou tou lekipaz dan sa bato la. E si nou pa travay ansam, nou bato pou koule. Alor, nou bizin konpran ki nou tou interdepandan. Personn pa kapav fer amenn sa travay la tousel. Lasosiete sivil, li bizin soutien gouvernman. Me gouvernman bizin kolaborasion lasosiete sivil. Bann dan legliz osi parey. Dan legliz, bann laik bizin bann monper e bizin levek. Me bann levek, bann monper, zot bizin bann laik, san kwa nou pa kapav travay. Sakenn ena bizin de lot. Dan enn lantrepriz parey, bann patron bizin bann anplwaye pou fer zot lantrepriz fonksione. Me bann zouvriye bizin osi bann patron pou lans bann lantrepriz. Savedir nou interdepandan. E Lepap, kan li koz sa, li dir nou, sa linterdepandans la, bizin li vinn enn solidarite. Enn solidarite ki vivan, ki kreatris, ki kapav renouvel nou sosiete. Dan sa sitiasion kot nou ete, kot boukou dimoun kapav dekouraze, perdi espwar, Zezi dir nou koumsa, konfians, pa per, mo avek zot. Zezi dir nou, fer li konfians, pa per, écoute le cri de la terre. Pa per, écoute le cri des pauvres. Bann dimoun ki pe soufer, pa per ekout sa. Pa per ekout le cri de la terre, savedir, si to pran swin de to lamer, to laplaz, to pa tret li kouma enn poubel, si to pran swin de later, to pa fann pestisid, fertilizan simik, si to pran swin to later, to pa zet plastik partou, to pou kapav donn lespwar a to bann frer ser, pou ena enn lesperans. Si to ekout le cri du peuple, des pauvres, si nou met an pratik le rapor Lam Shang Leen, li pou donn lespwar dan sa pei la. Si nou met an pratik larekomandasion Komision Zistis e Verite, nou pou donn lespwar, lesperans dan sa pei la. Si nou met bann lalwa pou bani bann plastik, pou triy dese, nou pou donn lespwar. Si nou donn fasilite bann peser ki'nn perdi zot travay dan le Sud-Est, nou donn zot formasion, fasilite pou zot kapav pran bato inpe pli gro, bato semi-indistriel pou al fer lapes andeor, nou pou donn lespwar sa pei la. E lerla, si nou donn lespwar, nou pou vinn ere. Ere kom pov de ker. Savedir bann dimoun ki aport zot kontribision, me pi pa krwar ki nou tousel nou kapav fer tou. ki nou bizin travay ansam avek lezot. Si nou pran swin nou later, si nou pran swin nou bann pov, lerla nou pou ere, parski nou gagn fin e swaf de zistis. Nou pou ere, parski lerla nou pou artizan de pe. Nou pou ere, parski lerla nou pou mizerikordie, kom bann fis e fi de Die. Anou priye Per Laval pou nou ekout sa parol ki Bondie pe dir nou azordi. Konfians, mo avek zot, pa gagn per. Pran to responsabilite. Ekout lekri de pov, ekout lekri de later. C'était l'homélie du cardinal Maurice Piat, évêque de Port-Louis.